Nizang Karbianglong Kheroni Police Station angkang rongkang tuyarong amikar hemaring tipen karlitang kungri ti mungpia tumasopo monu singti arta ningkani korapli kedamtang paipaya chiklopen theklong nedetlo Monu singti apinu sangpi moinia ti mungpi ben kapachini ponatengke monu singti asarpi kedamtang ningkan ke thoma prangpen arong kachiwo pen amat monu singti ningke oi pen hempen angtan loksi kedo monu singti apinu pen mentila rong marjong a hemalong chihang detsi than pari donsi monu singti a hem chedam thuno bonta kopiko sono ni a hem pen ba tho jusi kedamtang paipaya chiklo pen monu singti a phan theklong detsi non mati jonga chiklo anke chiklo jong thom an chok etlo bangso jok monu singtia phan adonarap azirpo zirpi lapen chipho cheru atumalong anta birta etlo bonta thangnat abirta abidatlo laso pothak angso se kachini ji aphan prekjam aronam kardom mahemalong anta sanglang ponlo lapen monu singtia phan ke kheronia long amatsi pangthek thek ti atum nep ingnang chekpusi sang angta ralong klanglo Lasi mono singtia phan theklong abangaling sidami mobile number gibi 8133893737 along birta vekta pasi chuning ripo Anparata karbilo chal ya song mate ke se pen chenglok kheroni malom ke duara ratuma phan kachuning ripon pedo Nili kortea supo munus ingtipu longka kheroni rongkang tui apo men ke hemaring ti apai men ke kungri ti mungpi manili long do lo chiklo joni jon thomang bong nili long do ma July chiklo last week nili dak nili hempen kheroni che damon nang po phan selana damon so that ke sar lo o manili to ek joy amang ke ahem ju thom ne do chi I che do ma angke ako song thak alang jirpo jirpi ahem jui dama mat do bom khiruni angkang masi do bom theklong bom jui rek ajirpo tumpen baduta theklong jui rek a igati pita theklong bom kaduka beta theklong bom pulong ke non la naso achiklo pen la non la an theklong bom pen jui rek si jok ta theklong amat ingke non abangke la Oktober achiklo pen abangke thegiglong le det ajadik lojo Oktober pen theklong le non Oktober November non December aniglo non anta thang Oktober ta wiglo a iga dakwam 3 number bangke ciri piglo khiruni angkangke ciri ane ciri etlo mun ajirpo prang ka chilang tumpan anta arjulablo theklong le wangwe chini ni arijing olo theklong le pusi ciri etlo jirpo tumpan la ahem aprang do veradim chilang veradim aju anarlo ta do veradim anta arju etlo theklong le chi theklong le denon puloke chi theklong delong ke nili bang khobor long lo nili khobore long pini pen ni phone si doiglang ke nili bang ta dakhiruni chini chi thek adim anta nili ta khobor lo si pari lo hala tum anta theklong le ajir pu tum tari ding ulu theklong le akun ni tum mata theklong le ari ding ulu theklong hut ke theklong bom daklang mi pi anta phil bethe nang jui rek wang bom ajir pu tum pen ni tum hantana engki bom pusi theklong bom tanon ke la an pen theklong le lo umasi nang thanik lo kaduga ve khirunia tumta chini che thega tum anta angke thegilong le joilo non puta la sini li bangke pini ke jo paklang iglo lam paklang iglo nang le tum phanang cho hang iglo la sikar bi ka channel sitame la haya akhobor paklang ignang pari ignang pojadik lo angke hala a iga tum do ke do bang hini do sitame a iga tum ta inuda bangke hem do de ha nane ne jirikin deng pini tang po hadak la son dam bom wang bom hem ke la ta hopta pen mantuni wang pri do pri cho amasi la bang ta chiri re ko akleng bang ta theke theklong bom sitame ka chiri re taka chiri ke la 3 number bang chiri bom ta chi theklong le dalo mala ke non go hati si chongdan do bom Acha ni la kang bodel ari so amen kur la pen arta kon bagdei la banga ola bangke kang bo banga o suamen ke munu singti arta ke ningkaning koi rapli lo pusipu asala ke tu thak order tu koson ni la bang a ot adura bangke apai ke chiwoi pineng pen ningkan thom pleng lo sita ha apai thi ta apai ta ke su ningkan throk ke pangji blap cancer amala su ke su ma asu phan ching hon chelana thek the delu
amar a usu bang jirpi hem doret a hem ci do ning hang he basona jadik jo aman non puta angke hem do I pen amar a ik tumbang ta ciring tung te det lo Dela so putang no agala. no hok ta pulis along ta lam lilang mane rat along ta kipangdak ang puajata ave ciri bang si ave det lo ke a ik tum ta bahini tumbang e ciri re la dawang bang ciri bom ta long le det lo pudo joy lo pusi do clip lo ke sa cini ne ni libirtan si sarbura ke kacini ke toy ama sini like nili so pok ason si che hok iglo no hok pen sitame la karbi ka channel ta news nang pipi non ako karbi ang long sit angkang sitame KSA pupu asong ta dopo na tumanta choneng rilo nang ripig ra nang tar lipig tha joy pen sitame po jadiglo ampenda karbia ron lo tima ajar lo mondira ron lo karbia ron lo sanglang pachi thuta thithe do pusipu thithe do dak alang tum angkang khiruni angkang masido la pen ahem penta helole tibok terai si bang beng cek pusi sanglang sanglita klang long ni long thom pachi thuta aw so ke cho ke jun long le ta aduk do pig lo la pen ke ako kichi ke karjia phan bate phun phan cheloji pusi tame aw so sesta sita e bang si beng het pusi sanglang sanglita klang angke chi bangke apinu dak di phu mentila